Я приветствую каждого, кто сегодня вечером с нами. Здравствуйте. Всем тоже говорю добрый вечер и приветствую тебя. Добрый вечер, Вань. Ну, 2026 год, который, кстати, близится уже к своей середине, на самом деле год особенный, да, в принципе, любой год, наверное, особенный, но для нашего Национального академического драматического театра уж точно, потому что столетие отмечает учреждение, целый век, это даже сложно, наверное, так осмыслить, и уж в рамки одной передачи совершенно точно уместить невозможно, поэтому у нас такой цикл, да, из серии нескольких выпусков, и каждый из них посвящен, ну, чему-то знаковому. В театре. В театре, безусловно. Да, безусловно. И, я даже не знаю, опять слово «безусловно» у меня просится, но не будем его говорить, но точно-приточно. Невозможно говорить о нашем театре без спектакля, который, я уверена, видел хотя бы один раз в жизни вот каждый наш зритель. Потому что те зрители, которые смотрят и любят нас, 100% знают и любят наш театр. И, конечно, спектакль «Нестерка». Ну, тоже банально сказать, что это визитная карточка нашего театра, но оно так и есть. Это действительно спектакль, который почти всю жизнь, почти всю столетнюю жизнь театра рядом, всегда вместе с нашим театром. Ну, наверное, насколько? На 15 лет младше спектакль, да, чем кажется, наш театр. Это в истории так далеко, что как будто это совсем незначительно, да, эти 15 лет. Но вот действительно, можно сказать, что этот спектакль помнит огромное количество легендарных актеров и режиссеров, и спектакль сейчас восстановлен, и это очередной повод для нашей встречи. Но вот сейчас мы с вами посмотрим афишу, потому что там еще много чего интересного тоже в ней есть, и разные события, которые в нашем городе происходят. Но затем уже вернемся сюда и окунемся в историю, к истокам спектакля «Нестерки». Выставка дизайнера Людмилы Таракановой открылась в ратуше. Проект посвящен исследованию визуальной линии. В работах автора линия формирует силуэт, определяет структуру и раскрывает характер дизайнерской одежды. И так сойдет. Музыкальная сказка в областной филармонии. Юным зрителям покажут веселые поучительные представления, которые научат важности труда, ответственности и стремлению к лучшему. Кранальны спектакль «Умка» у беларускім тэатры «Лялька». Лірычна-пяшчотная гісторыя пра спазнанне свету, цікаўнасць і дабрыню не пакідае абыякавымі ні дзяцей, ні дарослых. Музычная казка, якую пакажуць у драмтэатры, пра тое, што мы жывем на халоднай планеце, і каб выжыць, трэба сагрэць адно аднаго душэўным цяплом. Спектакль разлічаны на дзяцей любога ўзросту, але будзе карысны і цікавы нават для дарослых. У музеі гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча дзейнічае персанальная выстава Валерыя Шчаснага. Праект прысвечаны 75-годдзю з дня яго нараджэння. Валерый Ігнатавіч скончыў мастацка-графічны факультэт, удзельнік шматлікіх мастацкіх выстаў. Зараз займаецца праектаваннем аб'ектаў фарміравання навакольнага асяроддзя, педагагічнай дзейнасцю. Выставка «Взгляд из Поднебесья» проходит в художественном музее, посвящена памяти белорусского художника, графика и поэта Владимира Ивановича Акулова. Экспозиция объединяет живопись, графику и поэтические произведения автора. Утром в воскресенье премьера в областной филармонии. Интерактивная программа для детей «Три добрых дела». Зрителей ждет удивительный мир новых открытий, где грань между сказкой и привычной реальностью испаряется на глазах, а современные технологии соприкасаются с магией и нечистой силой. А ў ляльцы спектакль без слоў пра дзяўчынку, якая жыве ў кветцы, размаўляе з жукамі, мышамі, эльфамі. Ёй нават пашчасціла ўбачыць свет з вышыні птушынага палёту на крылах ластаўкі. Наши гости сегодня, безусловно, это люди, которые, ну, точно-точно не просто к нашему театру имеют отношение, но и непосредственно к спектаклю «Нестерка». Я с огромным удовольствием представляю Петр Ламан, артист, ведущий мастер сцены, заслуженный артист Республики Беларусь, обладатель медали Франциска Скорины, Раиса Грибович, ведущий мастер сцены, актриса, артистка нашего театра, и Юрий Ивановский, литературный редактор Национального академического драматического театра имени Якуба Коласа. Добрый вечер. Добрый вечер. Спасибо большое, что нашли время для того, чтобы прийти к нам в передачу. И мне кажется, что сегодня вот из нашего цикла театральных историй, которые уже с начала года периодически возвращаются в студию «Вечернего Витебска», мне кажется, это должна быть самая интересная передача. Потому что «Нестерка» — Это, безусловно, спектакль, который, ну, мало того, что мы все знаем и любим, но который живет вместе с театром, меняется вместе с театром и все время какую-то новую страницу открывает, казалось бы, в совершенно известном сюжете. Может быть, мы начнем с истории. Юр, наверное, вам слово, потому что, ну, невозможно не рассказать нашим зрителям, как все-таки он рождался, этот спектакль, на нашей сцене. Ну, вось глядзіце, тэатру ў гэтым годзе будзе 100 гадоў, 21 лістапада. І з іх 85 год, то есть гэта значит большая частка жыцця тэатра, гэта Несцерка. Гэта ён звязаны з Несцеркай, 85 год. Вот. Ну, скажем так, прэм'ера адбылася 18 мая 1941 года. 41. Літаральна напярэдадні Вялікай Айчыннай вайны. Быў запрошаны рэжысёр Навум Барысавіч Лойтэр. А Лойтэр гэта вельмі цікавы такі быў рэжысёр, ён пэўны час быў звязаны з нашым тэатрам. Ён вучань і нават, я б так сказаў, правая рука Усевалада Мейерхольда. Праўда, на працягу многіх год пра гэта трэба было замоўчваць, але цяпер мы можам пра гэта гаварыць. Вось. І адзінае, што ён не мог прыняць у Лойтера, гэта, ну, ўсё ж такі такія моманты фармалізму. То есть это такія мадэрнісцкія прыёмы. Да, ён усё ж такі захацеў пайсці па шляху такога рэалістычнага ўсё ж такі больш мастацтва, але пэўныя прынцыпы пабудовы мізансцэн, арганізацыя прасторы ўсё ж такі ён узяў ад майстра. Вось. Ён працаваў галоўным рэжысёрам у яўрэйскіх тэатрах на Украіне, у Харкаве, у Кіеве, і вось быў запрошаны ў Віцебск пастаноўка гэтага спектакля. Трэба сказаць, што частка трупы ну, была настроена супраць. Вось. Хтосьці за, хтосьці супраць, ну, маўляў, гэта вадэвіль. Вось. Супраць спектакля. Да, каб быў гэты спектакль. І таму зрабілі такую не зусім такую паўнавартасную прэм'еру для шырокага гледача, а просто для культурнай грамадскасці. Ну, як зараз гэта называецца, здача мастацкаму савету. Ну, вось прыкладна так. Ну, или закрытый Вось. показ, да. Да. Але там была зала, поўная зала, людзі глядзелі. І быў тым гледачом, які быў туды запрошаны, ён быў прыняты на ура, як кажуць. Вот. І было вырашана, якраз пасля гэтага тэатр паехаў на гастролі ў Выбарг і Петразаводск, і было вырашана ў Петразаводску паказаць ужо, так сказаць, для шырокага гледача Уже обкатали. Да, прэм'еру. Але, як кажуць, умешваюцца розныя абставіны. Не зусім, так сказать, прадугледжаныя. Вагон з касцюмамі, які ехаў, ён, ну, адбылося такое крушэнне гэтага вагона, і не быў дастаўлены. Касцюму не Спектаклю. было. Ужо глядач, як кажуць, сабраўся, а касцюмаў няма. Вось, што рабіць? Перанеслі на наступны дзень. Вось. Тым часам, канешне, новы цягнік, гэта будзе доўга, заказалі гідрасамалёты. Гідрасамалёт, ён на Онежскім возеры, як кажуць, прывадніўся з гэтымі касцюмамі, натуральна, што касцюмы намоклі, і глядач ужо сабраўся, а касцюмы А касцюмы мокрыя, мокрыя. і хутка, вельмі хутка трэба было іх прасаваць, сушыць, каб ужо маглі адзець. То есть спачатку хацелі без касцюмаў, ну, давайте мы покажем Ну, без что касцюмаў. делать, да. Але большасць было супраць, Ну, і конечно. гледачы былі супраць. Вот я смотрю, актеры сейчас супраць. Таму вот таких экстрэмальных абставінах, таких экстремальных умовах вось была показана вось гэтая прэм'ера. Про это нужно делать теперь уже отдельный спектакль, я считаю. Уже история А Нестерки Юрий вполне Иосифович, себе может стать отдельной. Ну, канешне, трэба сказаць, што над ім працавалі выдатныя майстры. Апрача Навума Лойтара, мастак Ліпа Кроль, ён на той час быў вядомы плакатыст і сцэнограф, афармляў спектаклі ў яўрэйскім тэатру ў Мінску і ў нашым БДТ-2. Вось. Но кампазітар Ісак Любан, гэта, канешне, вядомейшы кампазітар, «Бывайце здаровы», у час вайны «Волховская застольная», а яшчэ такая песня ёсць «Дзе ты, чарнавокая, блізкая, далёкая». Вось гэта яшчэ ў 30-е гады хлопцы і дзяўчаты на вуліцах распявалі вось гэтую песню. І вось ён бы напісаў музыку для гэтага спектакля. Вось, ну, цэнтральная роля — Александр Ільінскі. Вот, у ролі Несцеркі. Вось, гэта адна з лепшых лічыцца яго работ, этапных яго работ. Вось, недзе до сярэдзіны 60-х гадоў ён вось выконваў гэтую ролю. У ролі шкаляра быў Цімох Сергейчык, але рэжысёр быў супраць. Вось. І, так сказать, вот, як бы Какой бывает тернистый путь, оказывается, у Нестерки. Как все Як просто это часто бывает, что артыст падае заявку. Рэжысёр бывае не згодны. Ну, да. Але удалося ўпэўніць. І сапраўды Цімох Сергейчык — гэта адна з яго выдатнейшых работ, і за гэту ролю, гэтак сама як і Ілінскі, як рэжысёр, як мастацкі кіраўнік Павел Малчанаў тэатра, ён атрымаў таксама дзяржаўную, значит, гэту ролю вылучылі асабліва, ролю шкаляра, що таксама атрымлівае сталінскую, ну, цяпер гэта, потым гэта дзяржаўная прэмія СССР. Вось. Вот, пазней спектакль віцебляне не змаглі паглядзець спектакль, таму што калектыў вяртаўся з Петрозаводска, вяртаўся ў Віцебск, уже пачалася вайна. Вось, і калектыў эвакуіраваўся ў горад Уральск, заходні Казахстан, і там ён быў паказаны. Дарэчы, гэта быў фактычна адзін з спектакляў, які паказваўся на беларускай мове. Астатнія спектаклі рыхтаваліся там, таму што рускамоўны быў глядач. І цудоўна разумелі мясцовыя жыхары, мясцовыя тэатралы гэты спектакль, і ён карыстаўся вялікай папулярнасцю. Потым калектыў вяртаецца праз 2 гады, ён спыняецца ў Арэхава-Зуева, таксама у эвакуацыі, паглядзеў Михаил Иванович Калінін гэты спектакль. Дырэктар тэатра на той час Владимир Стельмах спрабаваў ему перакладаць. Михайлович кажа: «Нічога мне не трапілася, я ўсё цудоўна разумею». І вось такая і была вельмі высокая ацэнка з яго боку, і магчыма, што гэта таксама, гэты факт садзейнічаў таму, паспрабаваў таму, што спектакль атрымаў вот гэтую сталінскую дзяржаўную прэмію СССР. Вось, потым прыехала камісія ў 46 годзе з Ісакам Дунаеўскім. Ісак Дунаеўскі паглядзеў гэты спектакль і, канешне, вось, Ну, конечно, спектакль. Да, высокую оценку атрымаў, конечно, спектакль атрымаў такую высокую Фактически, узнагароду. Вот так вот родившись, он пошел, пошел, пошел и навсегда остался в нашем репертуаре нашего. Где-то бывали годы, когда он, как это, не возвращался на сцену, но потом он все равно Была нават такая, я вам восстанавливался. скажу, была нават такая задумка, сказать, я ў той час не працаваў, але ведаю, паставіць працяг Несцеркі. Там, ізноў Несцерка. Вось, гэта яшчэ пры Валеры Мазынскім, але потым, ну вот чамусьці ад гэтай ідэі адмовіліся. Усё-таки вот это наш Несцерка ўсё роўна ён вот Он перамог, да. А вот ён застаўся. все то, что вы нам рассказали, это передается из уст в уста в театре, из поколения в поколение, Вот все мне эти казалось, истории? что Расцепанова, во всяком случае, Не, слышала с просто я вот- интересом. я и з смотрю на цікавасцю чую Как некаторыя будто факты. были новости. Так, у так. вас. Не, ну гісторыю стварэння, гісторыю, як ён жыў, гэты спектакль я ведаю вельмі добра. Ну, рэч у тым, што вельмі доўгі час, вот я прыйшоў у 71 годзе у тэатр і адразу трапіў у галоўныя ролі, народ. Я іграў народ. Ну, мне кажется, что у Як Раисы и Степановны все мы. тоже есть своя история Как и все мы. вхождения в Нестерку. Но смотрите, пока мы еще недалеко ушли, давайте мы посмотрим небольшой фрагмент, где в спектакле играет Ильинский, народный артист БССР и правда человек, Там который просто вельмі, я не закончу, вельмі доўгі час спектаклем «Несцерка» адкрываўся кожны тэатральны сезон. Сезон, Вот як і зараз вярнулі гэтую традыцыю. Очень здорово. Кожны тэатральны сезон — это адкрыццё «Несцерка». Я про гэта хотел сказать. Давайте посмотрим на Ильинского, а потом будем уже продолжать наш разговор и историю Нестерки. Добрый вечер, братки. Э-э, колькі вас тут собралося. А яно і добра. У нас якраз сёння веселье. Стары Мацей дачку замуж аддае. Дык просяць вас татка і маці, і я прашу, калі ласка, да нас на веселье. Дазвольце, татка і маці, музыкам зайграці, танцы распачаці. То можна дазволіць. Вот фрагмент мы с вами посмотрели. Это киновариант, да, Юрий, этого спектакля. Кусочек увидели. И внимательные зрители могли увидеть не только Ильинского, узнать еще актеров, о которых тоже легенды в театре ходят. И Шелига, и Шмакова молодого я успела увидеть. И вообще это спектакль, который, наверное, есть ли актеры вообще вот за время существования нашего театра, которые, ну, я не знаю, которые никогда не поучаствовали в этом спектакле, хотя бы в массовке. Ёсць, але вельмі мала. Да? Вельмі мала. Ну, мне кажется, что это Ну, гэта, можа, спектакль. хіба сярод маладых, да? Моладзь заўсёды праходзіла, так сказать, праз масоўку Несцеркі. Лявоніху Усе. Танчыць, Усе там, спяваць. Калі ну, маладыя не задзейнічаны, то пажылыя артысты, яны, моладзь танцуе. Но ўсё роўна у масоўцы, вот у сцэны дыспута, это такі быў парадак. Ну, мне кажется, это прекрасно, это правильный порядок. Конечно. Так должно быть. А вот мы говорим о том, что спектакль стал визитной карточкой. Он стал им сразу после войны, когда театр вернулся, и нужно было с чего-то начинать, нужно было что-то Да, ставить, там показывать. фактычна это быў адзін з першых у 44 годзе тэатр вярнуўся з эвакуацыі, і гэта быў адзін з першых спектакляў. Ну, скажем так, першы спектакль гэта быў «Заложнікі», гэта самы канец 44 года. Вось. І ўжо, так сказать, за ім следам, вот, это ўжо быў «Несцерка». Вось. І пасля гэтага спачатку нават быў такі факт, што, здаецца, восенню у кінатэатра «Спартак», тым яшчэ кінатэатры, паказваўся адзін акт, адна дзея спектакля. Скорее всего, вот фрагмент этого же видео. Да, гэта магчыма. Гэта яшчэ было до. Подождите, так он показывался вживую актерами? Вживую. Актерами, А, не я в думала, демонстрации так фильма, само, что а фильм. актерами. Вживую, ну, наколькі я ведаю. Вось. А потым ужо, да, вот гэтым былым клубе металістаў, гэта вось, дзе зараз это вуліца Энгельса, Да, там, за дверьми. Под мостом там. Вось там тэатр пасля войны пачаў працаваць, і там. А вот скажите, я знаю, что у каждого из вас, вот здесь присутствующих актеров сегодня, с этим спектаклем связана и своя личная история, и, в общем-то, вся ваша театральная жизнь. Петр Александрович, так? Ну, конечно. Таму што я вот прыйшоў у 71 годзе, значыць, адразу ў масоўку. І, дарэчы, там даволі цікавая гісторыя, якім чынам я трапіў на Юрася. Таму што такога загаду не было, рэпетыцыі фактычна таксама, ніякага загаду прызначэння Ламана на Юрася не было. Это было абсалютна спантанна. Значыць, Шмакаў, ён, вот, играючы галоўную ролю, здавалася б, ну что там малады сядзець увесь час, а я не сыходзіў са Извините, сцэны. можно я вот просто по ходу? У меня есть один вопрос. Скажите, пожалуйста, вот в пьесе, может быть, кто-то помнит, есть указание, сколько лет должно быть Нестерке? Нема. Ну, нешта няма, здаецца, Не, такога. нема. Нету. Нет. Потому что вот Шмаков всю свою Всю жыццё, так. всю жизнь был от молодости до старости, до последних практически лет был Нестеркой. И вот вы говорите Юрась, Юрась, ну если кратко, да, по сюжету есть Юрась, есть его невеста, мать не хочет, чтобы, значит, любовь свершилась, и они поженились, и Нестерка помогает всей своей народной мудростью и силой помогает, значит, чтобы брак осуществился и свадьба была та, которая надо, свадьба, чтобы была. Юрась, вы попадаете на роль Юрася сразу? Глядзіце, Ну, што после адбываецца. масоўкі. Значыць, я сядзеў за кулісамі, і Шмакаў гэта заўважыў, што я Он уже Нестерку играл. Ён іграў Несцерку. Калі я прыйшоў, ужо Ільінскага не было ў тэатры, ён памёр, а Шмакаў іграў Несцерку. І ён, оказывается, вельмі уважліва сачыў за тым, хто што робіць за кулісамі. І ён убачыў мяне, што я... А я сяджу, мне гэта падабалася страшэнна. І я просто не сыходзіў, а сачыў за кожнай сцэнай. Мне гэта было цікава, мяне гэта захапляла. І, карацей, ехалі на выезд у Новополоцк, прыхварэў артыст, что-то ему дрэнна стало в аўтобусе. Шмакаў, значыць, спыніў аўтобус, павярнуўся: «Ламан, тэкст Юрася ведаеш?» Я говорю: «Ну, конечно, ведаю». Ну, вось і ўсё, давай чалавеку, які іграў у Юрася, давай, ідзі дадому, лячыся. І пакуль мы ехалі да Новополацка, ён прайшоў са мной усе сцэны, праверыў, як я ведаю, все вот нормально, все там, так сказать, на этом самом, перад спектаклем пройдем мизансцены. І вот так я трапіў на ролю Юрася. І з таго часу яго вельмі доўга іграў. Потым, пасля чарговага аднаўлення, аднаўляў Фёдор Иванович Шмакаў, я ўжо Юрася не мог іграць, таму што ну, там под 50 гадоў было. Вот. І быў прызначаны Шмакавым на ролю бацькі. А потым ужо, калі было яшчэ аднаўленне, это Віталь Баркоўскі, поўнасцю называлася капітальнае аднаўленне. Па старых все так, як было, таму што касцюмы зношваліся, іх мянялі, много аднавілі капітальна ўсё, дэкарацыю, касцюмы. І там Баркоўскі сказаў, што іграць, значыць, тыя людзі, якія ігралі сваю роль, ніхто не будзе. Все будзе іграцца новае. Падавайце заяўкі. І вот у такім я, в прынцыпе, заяўкі не падаваў, но Баркоўскі вырашыў, што Несцерку буду іграць я. І Шацько, тады дырэктар тэатра, так сказать, з гэтым пагадзіўся, і на апошнім аднаўленні я ўжо іграю Несцерку. Вот. Вот так не надо сидеть без дела за кулисами, а сидеть и запоминать текст. Никогда не знаешь. Да, в какой момент раз и судьба Выбачайце, тут ёсць вынесет. яшчэ одна такая з Несцерка. Вот Несцерка чырвонай такой ніткаю ідзе праз усё маё творчае жыццё. І Лао Цзы гаворыць, што бойцеся сваіх жаданняў, яны спраўджваюцца. Мне страшэнна падабаўся шкаляр. Мне так хацелася яго сыграць. І я вот дадому прыходзячы смяшыў сваю дачушку маленькую. Я падыду да яе, пакладу рукі ёй на плечы і спытаю: «Любая, хочаш быць маёю?» А яна адказа: «Не хачу, не жадаю». Яна смяялася. Ну, вот, карацей, это яшчэ было аднаўленне Шмакава. Ён, так сказать, як рэжысёр заўсёды сачыў уважліва. Пабрэш зевануў, што не прыйшоў шкаляр. Шкаляра іграў Михась Краснабаеў. Спектакль пачаўся. Ну, шкаляр і выходзіць недзе там Не сразу. Ну, хвілін праз 10-15 пасля гэта. А тут схапіліся, а шкаляра-то няма, а хто будзе? І Астрамовича давай, беднага маладога, значыць, запіхваць у касцюм шкаляра, а мы ігралі ўжо бацькоў. Калі іграў у пары з Віктарам Дашкевічам. Калі бацьку іграў Віктор, значыць, я ў масоўцы. Калі ён, я говорю: «Людзі, што вы робіце? Я хоць тэкст ведаю», а ён нічога не ведае. Я говорю: «Тэкст ведаю». І я вот так і сыграў. Краснабаев прыйшоў, ходзіць там за кулісамі ў сваім касцюме, выходзіць Шмакаў, першы акт скончыўся. Говорит: «Миша, а что вы робіце? Зачем вы разделись? Вы же спектакль». Я говорю: «Так, а я спектакль не играл». «А кто?» «Ламан». Тебе і на. Вот так. Так что яшчэ сыграў у шкаляра один раз. Ну, видите, это судьба, конечно. Раиса Степановна, Вас, по-моему, Нестерка вообще в театр ввел, если правильно интернет пишет, не врет. Ну, сапраўды, таксама ўсё жыццё іграю ў Несцерцы, ў масоўцы, як і ўсе. Вось, потым атрымалася, што запявала «Курачку», гэта такая важная песня, вясельная, абрадавая. Сакоча курачка, сакоча, з бару ляцеці не хоча. Так кавалачак я вам нагадала. А на самой справе было так цікава, што таксама мы же Несцерку там, Лявоніху танчылі, і ўсе песні спявалі там і гэтак далей, у масоўцы на кірмашы, і, ну, як кажуць, усіх гэтых масовачных сцэнах удзельнічалі. Але быў момант таксама, не ведаю, што атрымалася, паехалі у Бабруйск, і раптам, не ведаю, што з кім там здарылася, і мне кажуць, трэба суддзіху іграць. Маладая артыстка, разумееце? І я у такім жахлівым стане думаю: «Боже мой, а як жа ж яе іграць?» Ну і трэба нейкую і грым, і нешта там, нешта на мяне пранулі, і я выскочыла, то есть нешта найграла, найграла, потым, боже, сорамна так было, што ж я там найграла, бажа ж ты мой милый. Наверное, неплохо Ну, нешта наиграла. там, ну, думаю, што было жахліва, ну так, ну, по маім адчуванням. А потым ужо сапраўды так атрымалася, што вось і Зінаіда Ігнатаўна Канапелька, она же грала маці, а потым яна і суддзіху іграла, і хтось яшчэ, Скварцова, здаецца, так. І так атрымалася, што таксама, калі мяняўся там склад, то мяне таксама ў суддзіху эту ўвялі. І я пачала іграць там суддзіху. Вось, але на пачатку нешта таксама было рашэнне некалі у Баркоўскага, што не у Баркоўскага, а у Мазынскага, што ён хацеў над каб Настачку, калі яшчэ маладая была, іграла ў гэтым адноўленым. Але нешта там не здарылася, не ведаю, па якой прычыне не здарылася. Вось. Ну, а потым же прыйшла мне і роля яшчэ і маці, значыцца, Мальвіны. І вось я уже 20 гадоў играю Мальвіну, вот такую вот маці, якая супраць кахання, але каб дачка, як кажуць, была жыла ў шчасці, ў багацці, гэтак далей. Вот такім вось чынам. Скажите, Юрий, наверное, все, ну, не знаю, если можно так сказать, знаковые режиссеры нашего театра так или иначе возвращались к Нестерке, именно привнося в этот спектакль свое, обновляли, что-то меняли. Не права я? Не, здаецца, так много не было, каб мянялі. Ну, так. Ведаеце, якая штука? Тут я вот на гэта. Любая спроба што-небудзь памяняць, яна проста разбуральна дзейнічае ў гэтым спектаклі. І таму катэгарычна, то есть, ну, Мазынскі паспрабаваў узяць аднойчы парэпеціраваць. То есть, ну, даць нейкую сваё разуменне, не мяняючы структуру спектакля. Но сама структура спектакля адштурхнула гэта, атрымліваўся фальш. Гэта і гэта рэжысёр бачыў і не рабіў. Таму у Мазынскага нават і ўзнікла вот гэтая думка зрабіць прадаўжэнне Несцеркі. Тады Шмакаў увёў у Несцерку Яўгена Шыпілу, вот, і ён вырашыў з ім вот што был, ну, стварыць Несцерку нумар 2, такі працяг, серыял. Но нічога з гэтага таксама, рэпетыцыі пачаліся, пачалі рэпеціраваць, і не атрымалася. То есть вот так Лойтарам сабраны, філігранна сабраны спектакль, дзе, так сказать, ёсць усё: і народная песня, і народная мудрасць, і народны дух, і народная ментальнасць, што ён вот что-небудзь памяняць катэгарычна, тут же пачынае, так сказать, вылазіць фальш. Нельга мяняць. Вот ён які ёсць, ён у прынцыпе і Баркоўскі гэта адчуваў, ён узяў у это самае, калі аднаўляў, у кансультанты Шмакова, Заграбельную, якая іграла пасля Канапелькі Настачку, мяне кансультантамі. Я іграў 71 -го года Юрася, а час ужо прайшоў. І вот дакладна, што можна, філігранна аднаўляў тое, што было зроблена рэжысёрам. І таму вот гэты спектакль, ён так зроблены, так сабраны, што ён існуе і будзе існаваць надалей. Ну, это вот два прыклады. Паўлінка у Купалаўскім тэатры і Несцерка у нашым. Нас. Да, безусловно. Также щепетильно подходили к А прабач, калі ласка, але ж я памятаю, што Шыпіла такі іграў Несцерку. Так, Ён жа іграў доўга. Шмакаў спецыяльна гэта зрабіў, таму што ўсё-таки узрост ужо узнік у яго. І таму ён увёў не аднаго. Ён увёў спачатку Шыпілу, а пасля ён увёў на Несцерку Салаўёва Валянціна. Да, Салаўёў іграў таксама. Слушайте, ну мы должны посмотреть, О, колькі Несцера. И как Нестерку Шмаков играет. Потому что это ведь Федор Шмаков тоже народный артист, которого многие-многие еще помнят. И по театру, и по фильмам. Давайте мы посмотрим фрагмент, где мы увидим Федора Шмакова в роли Нестерки. Потом продолжим послушать. Очень интересно. Што ж рабіць? Дзе шукаць дапамогі? Ды і хто мне, бедаку, дапаможа? Ох, бяда ж ты моя, бяда! Ой, возьму я дыня удачачку за правую руку. Ой, ды скину я неудачачку у быстру раку. Эй, хлопча! Чаго зажурыўся? А ты хто такі? Чаго табе трэба? Несцерка, можа, чуў? Несцерка! Ага. Чуў! А як жа? Здароў, дружа! Здароў, братка, здароў. Слухай, а што ты тут робіш? Да вось хадзіў, работу шукаў, да і трапіў сюды неснарокам. Ну я знайшоў работу. А дзе ты бачыў? А скажы ты мне, хлопча, што гэта за дзеўка тут з табой была, з якой ты так мілаваўся? Прыгожая. Эх, Несцерка, Ну. не ведаеш ты маёй бяды. Вось кахаю я дзяўчыну Насцю, ну яна мяне таксама. Ну ты ж сам бачыў, што за дзяўчына. Ну, бачу, бачу, ага. Твары, нібы месячык ясны. Вочки, Ну. нібы зоркі. Губкі, як малінкі, а зубкі, як цукеркі. А сама гнуткая ды стройная, нібы тая таполя сярод поля. Ведаеш, Несцерка, кахаю Насцю больш жыцця свайго. Ну так і кахайцеся сабе на здароўе, як тыя голубкі. Эх, Несцерка, ну ж чаму я не богаты, а яна не бедная? Ну, ведаеш, бацька згодзен яе аддаць за мяне. А маці ганчарыха наадрэз. Ганчарыха. Кажа, што я бедны, што яна за мною загіне. Ды ведаеш што, надумала яе унь за шкаляра, за прайдзісвета нейкага аддаць. Ну, вядома, пройдзі свет. Усе семінарысты на руку нячысты. Бяда, Несцерка, як яна захоча, так і будзе. Сур'ёзная жанчына. Яна мяне тут на базаре вылаяла. Бррр. Не ведаю, што і рабіць. Вось прасіла мяне любая заўтра на забаву прыйсці. Усе людзі будуць весяліцца там, на скамарохаў дзівуючыся. А я буду стаяць дзе-небудзь у кутку, ды пазіраць, як вакол маёй любай. Агідны прайдзі свет увіхаецца. А што, скамарохі прыехалі? Ага. Эй, хлопча, не бядуй. Я твою бяду руками развяду, дзякаваць мне будешь. А што ты зробіш? Што зробіш? А ўзаўтра і убачыш. Заўтра мы тое сёе прыдумаем, а гэтага шкаляра ў бок адсунуць паспрабуем. Няхай чаго іншага шукае. Яшчэ піва, яшчэ водка. Эй! Несцерка, гэта пан! Хадзі да мяне ў хату, ну яго кліч! Слушайте, хочу сразу спросить. Вот со Шмаковым играть легко или трудно? Он такой естественный. Вот мы смотрели только что, мы видели, безусловно, Петра Александровича молоденького, премолоденького. Вот вы сейчас с ним были в дуэте по телевизору. Ну, рэч у тым, што Шмакаў быў акцёр ад Бога. І ён не проста, так сказаць, ну вот ёсць акцёры тэатральныя, а ёсць акцёры, і ён і тэатральны, і яго камера любіць. Ён много здымаўся ў кіно, Кіно, да. пачынаючы вот з узнятай цаліны, дзе ён Размётнага сыграў. Потым у яго была галоўная роля «Балтыйскае неба», так сказать, якая прагрымела на ўвесь Саюз. Ён много дзе здымаўся, і ён просто, ну, арганічны. У яго была вот гэтая школа. Дачка Мейерхольда была ў яго кіраўніком курса, выкладчыкам, выкладала яму прафесію. Яны працавалі па сістэме біомеханікі. І ён вот, ён мог, выбачайце, у 60 гадоў узяць табуретку і, апіраючыся на руки, стаць уверх ногами, пастаяць. Вот такое Просто диво так, мог показывать. Этого не требовала мизансцена. Просто Нет, это за кулисами. Ну да, чем-то Пасмяшыць моладзь, вот что трэба рабіць. Вот якім чынам трэба падтрымліваць акцёрскую форму. Ён, по-моему, у юнацтве, здаецца, збіраўся стаць цыркавым артыстам нават. Ён у цырк збіраўся паступаць. Ну, это ж у юначыя гады. Но получается, что у каждого поколения есть свой Нестерка, свой спектакль, свой главный герой. Петр Александрович, но вы Нестерка такой же, как Шмаков, или вы другой Нестерка? Не, конечно. Рэч у тым, што, так сказать, Шмакаў таксама ён, вот ёсць рэжысёры, якія фактычна ўводзіў мяне Шмакаў. Таму што пасля былі рэпетыцыі менавіта пасля, ну, канкрэтна там, так сказать, на энергии это, так сказать, вот, ну, просто такая, ну, стрессовая ситуация, там гэты стресс працаваў на сутнасць, і Шмакаў пасля рэпеціраваў вельмі падрабязна, і ён ніколі нічога не паказваў, ён патрабаваў тваёй рэакцыі. Вот Шмакаў срэагіруе як Шмакаў, а мне трэба як Юрася вот, на нейкую падзею будзе рэагіраваць Ламан Юрась, а не Шмакаў. Мне гаворыць, гэта не патрэбна. Мне патрэбен ты. Вось гэта. І ён вот, гэтым і пры аднаўленні гэтым займаўся. Раиса Степановна, вы при Шмакове играли? Так, конечно. І мне, напрыклад, вельмі было цікава, таму што такая, знаете, была, я кажу, некая у яго тонкі падыход да свайго персонажа, інтэлігентны, і потым гэтая такая мудрасць і хітрынка, не такі, як, ну, такі весь народны, распранародны, а от такое нешта было цікавае ж, тонкае, што ледзьве можна было убачыць, і мне было цікава, як ён працаваў, вельмі цікава. І глядач успрымаў яго таксама добра, выходзіў такі апладысменты і гэтак далей. І хацела сабе яшчэ сказаць, калі можна, і пра тых артыстак, якія гралі маю ролю, якую я менавіта ад іх атрымала, як кажуць, у спадчыну. Гэта і народная артыстка Зінаіда Ігнатовна Канапелька, яна па-свойму была цікавая маці. Гэта і Людміла Пісарева, таму што яна настолькі, вот Пісарева, яна з такой цеплынёй падышла да нас, вот маладых артыстак, які мы прыйшлі, і шчыра дапамагала. Вот так сапраўды, знаеце, без усялякага там, як кажуць, пакрыўдзіцца ці там нейкага там канкурэнцыі якой. Но наогул мы любілі іх і бывалі ў іх у доме, і у Зінаіды Ігнатовны, і у Людмілы Івановны Пісаравай, заслужанай артысткі. І ведаеце, як кажуць, ну, можна кожнага замяніць, нельга. От я хачу упэўніць і гледача ўсіх, што тыя артысты, от дзякуючы якім вось давялося працаваць таксама разам на сцэне і ў розных спектаклях, яны проста гісторыю рабілі гэтага тэатра. І шчырыя, і сваё жыццё паклалі на служэнне тэатру Якуба Коласа. Так што для нас вялікі гонар, што мы працавалі з імі, што мы іх ведаем усіх. І, як кажуць, вось я думаю, добра, што ў гэтыя юбілейныя дні мы будзем бачыць недзе на экране і, як кажуць, і гаварыць пра іх і ў перадачах. Это цудоўна, цудоўна. А вот скажите, опять же, в интернетах пишут про то, что ваша Мальвина, она отличается от всех предыдущих тем, что вы в эту роль вкладываете такой образ, что вот эта вроде бы тетка, которая против любви, вот она вся такая злая, такая вся отрицательная. У вас понятно, что она не потому злая, что она просто злая, а потому что она за дочкино счастье. Так. За дочкино счастье, что на любовь можно наплевать, а вот счастье, которое любовь пройдет пока тут в молодости, а вот счастье, оно будет так, как видите его вы. Вот вы согласны с этой Гэта, ведаеце, мацярынская, можа, забота і любоў. Я ж таксама сваіх дзяцей апякаю, яны злуюцца зараз наогул, усе ж, якія, знаеце, там траўмы некія знаходзяць, там мацярынскія, гэтак далей, маці, да. А я ведаю, што мне ж таксама было мяне хвалявала, як яны свой лёс, як складзецца, як замуж пойдуць. Дзякуй Богу, ўжо у мяне ёсць двое ўнукаў, я счастливая бабуля, так что уже кажу, вот буду играть бабулю-барабулю, уже внуки, и же и малога привяду, хай паглядзіць на бабульку сваю. Так что, ведаеце, ну гэта ж хвалюе кожную маці, як асабліва дачка свой лёс, як складзецца і гэтак далей. А тут хацелася, каб за багатага, то што я гаршкамі Ну, всё жыццё гандлявала. Конечно. Вот. А тая за пісарам, за вучоным чалавекам, а тая яшчэ за кімсьці, а я ў гэта гаршкамі гандлюю, разумееце? Няхай Вот. ўжо дачка хаця б з Прабачце, часам, ну. мяне просто ўражвае одна деталь, вот одна реплика пані Мальвіны. Девки смеются. Что, гэтыя? І тады смяюцца. Хай смеются, а потым табе зайздросціць будуць. Это так, і глядач гэта Глядач ўспрымае, якраз і глядач успрымае, бо я смяецца з гэтага. На самой Конкретно справе гэтай. шукаючы Вот тых гэта мяне дзяўчат. так уражвае. Мне тоже, у меня сейчас тоже, знаете, мне стало, Я вам мне захотелось по-живому, выйти по-живому. прям. Вот это і цікава на працягу Такая гісторыі трошка імправізацыя, спектакля, кажуць. што кожны артыст, ну, выканаўца, Сваё так сказать, больш прыносіць. буйных роляў, ён прыносіў нешта сваё, ад сваёй індывідуальнасці, ад сваёй асобы. І гэта было цікава. І сапраўды это былі такія вобразы. Играли выдатныя артысты, могутные артысты. Да. Ну и сейчас такие же играют. И теперь- Давайте еще один посмотрим фрагмент, который мы сегодня можем вам показать. На самом деле, конечно, этих фрагментов такое количество за все эти годы. Добрый вечер, браточки. Ого, сколько вас тут собралось. Не раўнуючы, як дров у лесе. Але ж, браточки мои, а ці няма сярод вас тых злыдняў, што за мною гоняцца? Але ж, браточки мои, вы уж не ведаеце, якая мяне бяда спаткала. Ну, пайшоў гэта я, значит, на хутары да шляхты зарабіць троху. Іду гэта я, значит, праз балота, гляджу. Ну, кінуўся я да яго на падмогу, хапіў коня за хвост і цягну. Ну, я цягну, гаспадар таксама цягне. Выцягнулі мы коня. Цяпер трасцу ён мяне зловіць. Ну, не такі ж чалавек Несцерка, каб жыўцом ды ў рукі давацца. Але ж, браточки мои, дзе ж гэта я апынуўся? Як тут ясна, як тут красна. Ну, не раўнуючы, як у палацы. Браточки мои, это ж я на кіно ставлю. Горкай спина стерта, на им не поедешь. А ты за меня, тетка, не бойся, меня черт не возьмет. Худшей тебе, надо ж ты на его подобная. Чистый! Кинь лается, здоровье псуешь. Ну, и так, бачишь, какая кволая. Быстро, Скажите, вот вы у нас здесь сейчас, и вы работаете вместе в спектакле. Вот пока мы смотрели, тут и Юра говорил про каждого, именно тот вклад, который каждый из вас вложил в роли, которые по жизни в этом спектакле вам доставались. Ну и вы работаете вместе, вы работаете на сцене, как у нас говорят в кадре, ну вот вы работаете вместе на одной сцене. Вот скажите, в Нестерке вот эта вот работа, тем более, что вы движетесь по этому спектаклю, то одну роль играли, то другую, то вот так вот. Как это у вас у актера складывается? Как это вы, вот вам это удобно вам, хорошо, или вас это дезориентирует? По-рознаму бывае. Бывае, што спрачаемся, кожны сваё даказвае. Ну, але ж, канешне ж, цікава. Трэба ж, каб гледачу было цікава. Таму мы павінны быць арганічныя і павінны, як кажуць, сур'ёзна адносіцца да сваёй справы і выконваць сваю ролю, як патрэбна. Ну, канешне. Таму што, ну, тэатр, ён, у прынцыпе, уся інтрыга тэатра на чым збудавана? На канфлікце. А у творчасці канфлікты ўзнікаюць, таму што вот сёння нейкі такі нюанс, а каму-то гэты нюанс, а мне ён не вельмі гэты нюанс. Вот трэба вырашыць. Так што тут это ж творчасць. А еще скажите, пожалуйста, даже вот не знаю, кому-то конкретно или каждому из вас вопрос. Я понимаю, что это, ну, может быть, там немножко некорректно, но с другой стороны, все равно ведь все это точно обсуждают и точно говорят. Можно ли сказать, вот этот артист был лучшим Нестеркой за все время, за все 85 лет. Вот этот артист был лучшим Юрасем за все время. Вот эта актриса была лучшей Мальвиной за все время. Можно так сказать или нет? Ой, прабачце, мне здаецца, так і не трэба гаварыць, таму што сапраўды кожны па-свойму вельмі таленавіты і цікавы. Так вот, ведаеце, ну, это неинтересно, конфликта нет. Вы хочаце, каб канфлікт. Ну, вядома, вот як ён іграў Юрася, калі я прыйшла, дык астатнія Юрасі мне неяк не вельмі. Ну, рэч у тым, што... Маладыя ж былі. Ну, ўсё-такі я тут поўнасцю падтрымліваю Раісу Сцепановну. У тым сэнсе, што кожны па-свойму. Так сказать, ён не лепшы, не горшы, ён просто іншы. А кожны, конечно, по максимуму укладвае сваё разуменне гэтага образа. Ну и для зрителя. И гэта цікава. Вот я, допустим, бы могла сказать, да, как зритель, вот из всех Нестерок мне вот этот Нестерка мне нравится больше, да? Тогда можно говорить, ведь правда? Мы, если мы не утверждаем нечто общее. Но, вот... опять же, для того, чтобы сравнивать, надо, наверное, всех посмотреть, за 85 лет, а не працаваць на сцэне. Ну, потому что залы – это зусім іншае. Я на абмеркаваннях мастацкай радзе, калі я удзельнічаю ў спектаклі, я говорю, я гаварыць ничего не маю права, бо я спектакля не бачу. Не видел. Я понимаю вас. Вот и все. Вот есть человек, который видел. Юра. Но я скажу так, что першае маё знаёмства яшчэ ў вельмі маладым узросце было па радыёспектаклю. Гэта яшчэ мне не было і сямі. Ну, запісаны спектакль быў з першым складам. Я ведаў, і калі недзе, ну, ва ўзросце, можа, 8-9 год, я першы раз прыйшоў на спектакль з мамай, вось это яшчэ это играла Зинаида Конопелько, Мальвину. Это играл Федор Шмаку, конечно, Нестерку. Анатолий Трус играл судью, Матусевич судью, Матей играл Анатолий Трус. Вось, и еще Александр Котельников, еще до Петра Ламана играл Юрася. Я еще памятаю вось той склад. Вось, Зарабельная, конечно, играла Насточку. Вось, Вот гэта было першае такое ўражанне. Можа быць, яно не настолькі моцнае было, таму што я ўжо ведаў крыху гэты спектакль чыста праз радыё. Вось. І, канешне, много выканаўцаў паглядзеў, якія змяняліся. Вось. Я хочу сказаць пра сцэнаграфію выдатную. Некалі я яшчэ вучыўся ў Магілёве, прыязджаў на гастролі наш тэатр, і вось адкрываўся заслона, і глядач апладзіраваў дэкарацыі. Вось настолькі вот, гэта моцнае ўражанне. Вот это панскі сад, вот гэта дэкарацыя вось этого спектакля. Ответьте мне, пожалуйста, коротко, если возможно, на этот вопрос. А кто-нибудь еще, я имею в виду другие театры, Нестерку ставили? Были у кого-то такие попытки? Да, і зараз ёсць. И сейчас? Да, у Бабруйску поставили Нестерку, вот, ідзе гэты спектакль. Ну, еще же есть старый-старый фильм. І аперэта была Нестерка Рыгора Суруса, у музычнай камедыі ішла. Вось, ставілі. Здаецца, у Палескім тэатры некалі ставілі, ну, яшчэ там у 50-е гады. Но в истории Вось, запомнился а только найбольш, Нестерка да, Витебский. Ну, вось, і ўсё ж таки такая, Самые живучие, я думаю. Такая гістарычная, можно сказать, з'ява, гэта ўсё ж таки наш спектакль. Безусловно. И он действительно невероятно красивый. У него действительно прекрасная сценография, которая тоже менялась, конечно, за эти 85 лет, но мы сегодня вот мы видели вот этот отрывочек, где как раз вы вдвоем были, это вот нынешняя сценография, костюмы, люди, роли. Безусловно, жизнь этого спектакля, она именно в том, что он все время становится новым. Ну, классика, она на той классика, наверное, да, что она каждый раз в любом новом времени она прочитывается современно этому времени, созвучно этому времени. И мне кажется, что наши артисты в этом спектакле, ну вот как-то расцветают, как-то они показывают такие грани своего таланта, которые, может быть, в других спектаклях вот не так ярко и не так явно проявляются. Ну и совершенно точно, я думаю, если вы сейчас уже со сцены поглядываете за кулисы, то там тоже есть молодые актеры, которые смотрят на вас также подсиживают, и уже присматривают какие-то роли. Ну, так, наверное, и должно быть. Именно так история этого спектакля и продолжается. Спасибо вам большое, с двойным вас юбилеем. И просто хочется, наверное, через какое-то время снова встретиться и как будто заново об этом, обо всем поговорить. И вы увидите, как там столетие этого спектакля придет очень-очень быстро. Как Спасибо минимум. вам большое. Дзякую вам. Вам Дзякую вам. долгой-долгой творческой жизни и, безусловно, Нестерки просто, ну вот вечной творческой жизни. Дзякую. Дай Бог. Спасибо вам большое. В завершении Спасибо. еще будет музыкальный номер «Богдан Ушал». На сегодня это все. Не скучного вечера. Всем пока. До свидания. В любви признаваясь публично, мы в чем-то невольно лукавим. А если молчим истерично, то в этом себя мы теряем. Какое красивое солнце сегодня стоит над Невой, уже ничего не вернется. Мой мир оглушен тишиною. Надо ли сердцу верить моим словам? Надо согреться. А как это сделать нам? В комнате тихо, и сердце стучит быстрей. Надо проститься в доме пустых огней. Мне было бы проще забыть все, но это уже невозможно. Какое красивое утро сегодня стоит над Невою. Смотря в панорамные окна, ищу я твое отражение. Смотря в панорамные окна, мы больше не вместе, наверное. Надо ли сердцу, верить моим словам, надо согреться. А как это сделать нам? В комнате тихо, и сердце стучит быстрей. Нам надо проститься в доме пустых огней. Надо ли сердцу?